Lectio Epistoli secundi beati Petri Apostoli. Unum magnam latet vos carissimi, quia unus dies apud Dominum sicut mille anni, et mille anni sicut dies unus. Non tardat Dominus promissionem, sicut quidam tarditatem existimant, sed patienter agit in vos, nolens aliquos perire, sed omnes ad penitentiam revertim. Adveniet autem dies Domini ut fur in qua coeli manu impetu transient, elementa vero caloris solventur, et terra et opera quae in ea inventientur. Cum ec omnia ita dissolvenda sint, quale supportet esse vos in sanctis conversationibus et pietatibus, expectantes et properantes adventum diei Dei, prompter quam celi ardentes solventur, et elementa ignis ardoret abescent. Novus vero celos et terram novam, secundum promissum ipsius expectamus, in quibus justitia habitant. Prompter quod carissimi, ec expectantes, sat agite immaculati et inviolati ei inveniri. In pace, verbum Domini, Deo gratias.